bwyd yn farfale, fettuccine neu yn fusilli. Pasta yw un o'n hoff bwydydd ni erbyn hyn. Daeth y gair yr amlwg yn gyntaf yn 1154 yn Sicily ac mae'r Eidalwyr arferol yn bita mwy na 51 pwys o basta y flwyddyn. Penne, spaghetti a macaroni yw'r mathau mwyaf poblogaidd a gyda fecyn ond yn costio tua 89 ceiniog, sdim rhyfedd ein bod ni'n mwynhau cymaint o basta. Felly, bon appetito! Ie, Lisa Fearn, croeso ato ni. Felly, pa fath o basta wyt ti am wneud i ni prawn ma? Wel, beth dwi'n mynd i wneud yw wneud y toes pasta. Ti'n wedi'r enw, y tagliatelli, y lasagna, spaghetti. Enw y siarp mewn ffordd yw'r enw. A dyma'r toes pasta, a mae'n mor syml i wneud. Mae'n mor syml. Mae'r toes ydy'n peth i bob un. O, di. Ie, yn gwmws. A beth sy'n gyda ni, rhyw ddwy peth sydd angen. Blawd pasta, ond neith blawd cryf y tro. A beth yw'n ei wneud yw dod i rhyw 100 gram. Nawr, fi wedi gweithio mas bod 100 gram bron a bod yn un llon cwpan, ond dim cweit. Felly, mae'n cael cweit. Dim dros y top, just lan i'r sbenna. Ie, mae'n just yn safiol cael yr... Bach y brofiad o ddefnydd at y clyna. A dod i hwnna mewn. Mae lan i chi, wrth beth ni'n dod o'r Eidal, byddwn ni dod i fe'n bentwr ar y bwrdd. Ie. Ond mae gobeith wneud mes os ych chi'n wneud e fel yna. Os o'n i, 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 yn edrych yn dwp, fi'n gwybod, a wneud cilch bach fel yna, i wneud rhyw fath o volcano bach. Ac e. Mae'r wy wedyn yn cael ei dorri, yr wy cyfan, mewn i'r canol fel yna. Fel hyn bydden nhw'n wneud e nawr yn yr Eidal, ond bydde hwnna o'r cofiwch ar y ford. A wy gyda un bus, ond dwi ddim yn gwybod cael yn ddilo'n ffrwnt, felly dwi'n mynd un llwy. A dwi'n mynd i dorri'r melyn wy yn y canol, a jyst dechrau troi. Nawr fan hyn, amser sydd eisiau. Felly mae'n gwneud gwahaniaeth peidio taflu jyst bob ddim i fewn unrhyw sud. Odi. O, achos, os wyt ti'n neud e fel hyn, i ti'n cael yr blawd sydd angen mewn i'r wy, a dim mwy. Os digwydd bod wy môr dych chi, neu wy bach dych chi, bydd eisiau gwahanol maint o flawd, wrth gwrs. A wedyn, yn y diwedd, os yw'r camera'n lle gweld fyna, chi'n gallu mynd tymed bach ynghynt, a dod mewn wedyn a mwy, a mwy, a mwy o blawd o'r ochr. Wel, mae rhaid fi gyfadde. Dwi wedi neud pasta fy hun, salwaith. Dwi erioed. A nes i jyst rhoi bob dim mewn peiriant, a nath e weithio'n iawn. Wel, mae e'n gallu gyda'n iawn. Ond ti'n gwybod? Sori, a ti'n gwybod, mae'r ffordd mae Lisa'n neud yn edrych lot yn well a lot yn fwy broffesiynol, ond os ych chi ar has... Ie'n gwmws. Felly, be mae'r peiriant yn neud o wahanol i beth sy'n neud, Lisa? Mae'n dod ar cyfan at ei gilydd yn gloi iawn. Ond y peth yw, os ydw i'n rhy lib wedyn, tamed mwy o flawd. Ond fan hyn nawr, trwy dod ar cyfan at ei gilydd mewn un pentwr bach, mae'n lot fwy o sport i ddechrau gyda. Ydy. Mae e'n cael y stres mas o'r corff. Chi'n modd, a wedyn, amser mae gyda chi twlpyn bach fel yna i ddod i fe ar y bwrdd gyda popeth all, a defnyddio wedyn beth sy'n o amgylch er mwyn creu y toes. Dwi'n defnyddio blan y bysedd yn unrhyw, jyst i greu... Ffordd mwy traddodiadol. Ie, felly mae'n gallu de. Felly mae'r blawd sydd ddim i angen sy'n creiadau ar ôl yn y bwlen. Yn gwmws, yn gwmws. Ac beth chi ddim yn moyn yw dwi wedi cyfuno gormod o flawd mewn i'r wy, a bod y cyfan yn mynd yn rhy sych, a wedyn chi ffili cael ei ddod at ei gilydd yn un pilen bach o does. Chos yn ymhen i fo'r reol, mae rhywun yn reid rhywbeth i fewn, ac mae'n jyst angen defnyddio fo i gyd. Mae pob dim wedi cael ei fesur yn berffaith o flaen llawn. Ti'n gweld fan anor, mae tamed bach drosto gyda fi. Petai hwnna i gyd mewn yn y cyfuniad yma, bydde fe'n rhy sych er mwyn gallu rolio. Ti'n deall fi? Sy'n byd yn bod ar defnyddio, beth sy'n ar ôl. Nawr, wrth gwrs, mae hwnna, dwi'n mynd i ddweud lot o does, mae hwnna'n ddigon i un person. So, i bob person sy'n bwyta, llond cwpaned o flawd ac un o'i. Swyf, dwi'n meddwl, mae dwi'n pedar... Wel, i berson arferol i Owain, dda chi. Pedar gwaith cymaint, dwi. Tamed yn fwy. Mae pacau cyfa, dwi'n dweud i fel. Wedyn, mae eisiau tylino hwn, tamed, nes bod e'n dod yn esmwyth, a wedyn i oeri fe tamed. Nawr mae gluten yn y blawd yma, a hwnna sy'n gallu iogi hwn i fynd yn elastic ac yn gallu cael ei stretcho yn hir. Okay? Ar ôl yw hwnna i orffwys, tamed, mae hwn wedi bod yn yr oergell gyda fi, mae hwnna nawr yn teimlo yn eitha o'r, er bod y goleuadau fan hyn, mae chi'n gallu gwneud un neu ddwy beth, defnyddio un o'r rhain, neu defnyddio un o'r rhain. Ugen pint falle ar hyn o bryd. Os ydych chi am wneud pasta yn gwymal, defnyddiwch peiriant. I droi e fel hyn, os bod e'n dod trwyddo. Ac wrth gwrs, gyda peiriant fel yna, mi allwch chi wneud y siapau gwahanol, ddim jyst fel wyt ti'n wneud fyna. Na, mae teclyn fel hyn, fel hyn nawr, mae'n dod mas, mae'n un darn, mae hwnna yn lasagna.
perfect ar gyfer dod I mewn dish lasagna. Chi'n gallu wedyn dod I fe trwy un fan hyn. Chi jyst yn troi y dolen, dyna'r dolen ar yr ochr arall, a troi hwn, a chi'n gallu torri darnau tagliatelli neu spaghetti. A hwnna sy'n creu. Odit, odit. A hwnna'n dod gyda pob peiriant pasta. So, sydd ddigon trwsgwl I gael y mawd yn sownd yn y peiriant yna? So ti'n troi oedden, dy fawd yn ystyc. Anna, mae'n hawdd, mae nhw'n mor hawdd. Mae nhw'n rhwydd, odyn, odyn. Dwi'n eich amesgu sy'n beidio'n neud pasta ni. Ie, sy'n chi dwi'n neud ti o ein yn gallu neud. Dwi'n eithach, dwi'n ffyddiog. Diolch. Nawr, os nag os teclyn gyda chi wrth gwrs, mae lasagna digon dwi'n neud, ond just cyllaeth miniog fel hyn I dorri'r darnau mewn I tagliatelli. Wedyn beth sy'n gyda fi fan hyn yw bach o semolina. Mae hwnna yn gret ar gyfer dod I dros y top er mwyn wahardd ei fynd yn sticky ac ei fynd yn sownd yn ei gilydd. A wedyn just creu y nythod bach na chymod o fel tagliatelli. A mae gyda fi un fan hyn wedi coginio'n barod. So os na I allwys hwn fas. A wrth gwrs beth sy'n ffantastig gyda unrhyw pasta yw rhywbeth naturiol arall a rhywbeth eidaleg. Un bach to fyna. A mae'n coginio mor gyflym yn hytrach na prynu pasta. Mae'n cymryd ti a beb. 15 munud I coginio pasta. O, ie, fel arfer. Ond gyda hwn, mae'n ffres, beth I ddim ond cwpl o funudau. Odi, a mewn fan hyn wedyn, na gyd sy'n gyda fi yn syml yr pine nuts, parmesan, garlleg a olew, bach o halen a ffibr, a mae hwnna wedyn yn ffantastig yn ei o'r llwy fach er mwyn dod I bach o'r pesto naturiol yma dros y top. Edrych yn ei siawn di. Rhwydd, rhwydd, rhwydd. Perffaith ni. Unio fath y bris, ac ydy'n amdani. O, diolch. Lisa, diolch yn fawr iawn. Diolch. A gen i bwdi'n brach nes ymlaen, oes? Reit, mae'r hydref wedi cyrraedd erbyn hyn.